ready to start? 準備大丈夫ですか？ Good. So, thank you for coming, first of all. Thank you very much for your time. I'm Francesca, but everybody calls me Fra because it's a very tough name and too long name even in Italian. And I'm the export manager of Amastuola Wines. The winery called Amastuola. 本日は皆さんお越しいただきましてお時間ありがとうございます。私の名前はフランチェスカです。イタリアではみんなフラーと愛称で呼ばれるそうです。で、アマストーラの、輸出のマネージャーをさしています。フラさん。フラさん。さん付けを昨日学ばれて。はい。So, let's start from the very beginning, even though it's not on the first page of your presentation, because I think it's a good start from where to start talking. So, from where we are. まず、その表紙にはないんですが、中のページの方にあるんですけれども、まずどこにあるのか、ワイナリーがどこにあるのかというところからご説明をしたいと思います。So, I'm Italian and even my wines are, and we are based in Italy. But Italy, like Japan, doesn't mean that much because it's an extremely long country. 私もイタリア出身ですし、もちろんワインもイタリアのものになります。と言いましても、イタリアは非常に長い南北に長い国ですので、まずその場所の説明からしたいと思います。So Italy is so long that we used to subdivide it into at least 3 parts. The northern part, the central part, and the southern part with islands. まずイタリアは以前は、大きく3つに分かれていまして、北部、中部、南部、それと島というところに分かれていました。Again, Italy is so big that it's also subdivided into 20 different regions. One of those, the highlighted one, is our region, Puglia. イタリアは20の州に分かれていまして、色が濃くなっているところが、私どものあるプーリア州になります。But again, Puglia is the longest region of Italy, so long that we again subdivided into 3 parts: the northern part, the central part, and the southern part. プーリア州はイタリアの中でも最も南北に長い、州になりまして、そのプーリア州をまた、南と中部と北というふうに3つの地域に分かれております。And our winery is based exactly here, in the northern part of the southern part. So real on the boundaries between the southern and the central part of the region. And this is important because these parts of Italy is totally different if compared to the rest of the country. でアマストーラがあるのが、そこに記されたところで、南部の、セントラル寄りというような、地域になります。So, the reason why we are so different from the weather point of view up to the soil, due to the very strong influence of 2 seas surrounding the peninsula. Okay, here we have il Mare Ionio, so Ionic Sea, and here we have the Adriatic Sea. Just to give you an idea, from this side, from this coast to the other one, in its widest part, they are just 30 kilometers. このように、2つの海に囲まれておりまして、土壌的にも気候的にも、他のイタリアの地域とは違った、特色を持ったところになります。So, we are strongly influenced by the sea and by the sea breezes, so that in this part of the region and of the country, generally speaking, all our vines and all our plants, everything we do cultivate, does not suffer from the standard diseases you will find in the rest of Italy. このような立地条件のところから、海風の影響を非常に受けておりまして、風が入ってくることによって、ブドウの木の病気というのが非常に少ない、ところになっております。So,
this is the territory. I will talk about it a little bit later on. So we are based here, not far away from the sea, just 6 kilometers. And Amastola is a boutique winery, still family owned and family run by the Montanaro family. で私どものワイナリーは海から、約6キロ離れたところに位置しております。でアマストーラはブティックワイナリー、になっておりまして、一つの家族が代々、受け継いで、経営している、モンタナ家、というところが運営している、ワイナリーになります。And we are pretty famous in Italy and more and more famous around the world for our special, very special vineyard, which is the only one with this particular design of the vine rows. Instead of being straight, they have the shape of waves. 私どものワイナリーの非常に特徴的な有名に私どもをしているものとして、皆さんのお手元にも、お配りしている、パンフレットの、ブドウ畑の形状にあります。そういった波を打ったような形状をしておりまして、これはもう私どものみがこういったデザインをしていることで世界的にも非常に、知名度があるワイナリーになっております。So we are also famous for having been the first organic certified winery in Korea. And very soon we will also be vegan certified. Our wines are already organic certified, our wines are already vegan, but we will get a certificate, the official certification for vegan, hopefully during the next few months. まずオーガニック、栽培、認証を取ったプーリアでまず最初のワイナリーであるということと、まず今オーガニック認証はユーロリーフ取ってるんですけども、あとビーガン、ビーガンでも今やってるんですが、あと 2,3 ヶ月以内にビーガンの認証も、取得する予定になっております。So at the moment, our property is in total of 400 hectares, out of which 110 are cultivated with vines. ワイナリーの敷地全体は400ヘクタールございまして、そのうちの110ヘクタールが、ブドウ畑になっております。So the vineyards are surrounded by ancient, very ancient olive trees, and then we also produce vegetables. Everything is organic, of course. Vegetables, almond trees, and lemon and oranges too. で、そのワイン、ブドウ畑以外の約300ヘクタールには、野菜ですとかアーモンドの木ですとか、レモンですとか、またオリーブオイルの木、も、栽培もちろんすべてオーガニックになっております。And this is important for you to know, because now it's theory, but very soon, as soon as you will start drinking my wines, you will feel, you will taste even the lemon, the orange taste, the minerality, because all what we do cultivate is together, okay? For instance, inside the vines, there are 24, 25 islands of olive trees. まずは今は理論みたいなところをお話ししているんですが、この後ご支援いただくと、今お話ししたような、オレンジの木が植わっていたりだとかオリーブの木が植わっているということを、味で皆さん感じていただけるかと思います。でこのように、写真にもあるように、ブドウ畑の中に約20の島みたいな部分がありまして、ブドウの木の間にオリーブの木が植わっていたりとか、そういうところが味わいの方にも影響されているかと思います。And different plants that used to live together, to grow up together, also used to protect each other and influence each other from a good point of view, protecting them from diseases, generally speaking.
でそのブドウ畑の中に他の植物が植わっていることでお互い保護し合ったりですとかいい影響を与え合うということが、言えると思います。So this is to explain why it is so easy for us, it's complex of course, but easier for us to produce everything organic because it grows up easily organic. We don't need to add pesticides and chemicals because really there is no need. そういったことから私どものワイナリーではもうオーガニック農法をやる、ことがそんなに難しくはない、環境ですし、そういったケミカルなものや殺虫剤などはもう本当に一切使わなくても、全ての植物がきちんと育つような、環境になっております。So the result are our wines, which are extremely healthy, extremely natural, extremely tasty and rich in flavors, and soon you will start drinking them to understand much better what I mean. May I start pouring some wine? で私どものワインは本当に健康的で、味わいも奥深いものになっているのを皆さん感じていただけると思います。Let me do part of the job. Okay. So, please, I would like you to start just smelling this first wine to really understand, even before tasting it, how mineral those wines are. まず香りを皆さん取っていただきたいと思います。味は前にでも十分ミネラルを、香りから感じて、いただけるのではないかと思います。So this minerality is due to two main factors. First of all, the composition of the soil, which is mixed textured, but also rich in clay, in sand, and in rocks. まずこのミネラル感っていうのは、土壌、からすごく影響を受けておりまして、土と、砂と、岩、ちっちゃな岩っていうのが混ざった、ミックスされた土壌で非常にミネラル分を多く含んでおります。But it's also due to the strong influence of the sea breezes that blowing, in particular during the night, bring with even the salt from the sea, which absorbs the humidity on the grapes. またもう一つの影響としては海風、そのワイナリーが海から6キロしか離れていないという環境ですので、海風の影響を非常に、ブドウに与えていると思います。湿気を含んだ海風が夜、ブドウ畑に吹き込んでくることでそういったミネラル感が、非常に感じられる、ようになっていると思います。And this is also one of the reasons why we decided to create such a waved vineyard. Because the air, instead of blowing like this and then opening, just follows the rose, staying compact, so blowing out everything. 私どものワイナリーの、先ほどの波を打ったような形状の、ブドウ畑にしていることの意味合いの一つとして、海風がそれで風が入ってくるときにまっすぐこう風が吹き抜けるのではなく、その畝に沿って、風が行き渡るような、仕組みということで、こちらもご理解いただければと思います。And nothing has something like this on the market at the moment, so that's the reason why we're getting more and more famous. この形状をしていることで本当にすごく今有名になってきて。So on the top of the vineyards, there is also our wine resort. A small one, a very small one, just 18 rooms, but very nice though. And where you can appreciate and enjoy our wines together with local food, of course.
ぶどう畑の上の方にあるその白い建物がワインリゾートになっております。で18部屋しかないリゾートなんですが、昨日聞いたんですけど、アンジェリーナ・ジョリーが貸し切りをしてそこで泊まったんですね。というような、そういう世界的な、政府が訪れるような非常に素敵なリゾートを出せます。To be honest, it would have been much better to have Brad Pitt instead of Angelina Jolie, to be honest. But anyway, she came. So, the one in front of you is one of our 2 white wines. At the moment, you and Celeste as a Shibataya have just 3 of our wines. 3 more wines, 3 more varieties are on our way to you. So from in 2 months on, you will start having 6 different wines from ours in your portfolio. 2 white wines, and at the moment 4 reds, okay? Let's talk about the ones that you have already in your portfolio. The one in front of you is a special blend of 3 and unusual, a unique blend of 3 different grape varieties. 2 international ones, Sauvignon Blanc and Chardonnay, and a very extremely local and ancient one, which is called the Fiano di Puglia. まず今アマストーラのワイン皆さん、セレスタ柴田屋で、販売いただいているのはこちらの3種類になりますけれども、新しく、2月ぐらいになるんですが、またもう3種類、増える予定になっております。ですのでそれが増えると、白に赤4という、ポートフォリオになります。まずは今あるこの3種類の中の白ワインのご説明からしていきたいと思います。品種はシャルドネとソビニョンブランとフィアーノで、このブレンドっていうのは非常に珍しい、ブレンドの、になっております。でフィアーノは、プーリアであるこういう品種の、品種になります。So if you notice, in front of you there's the old bottle, but recently we changed the bottles of the wines, and we will change likely even all the other bottles, because we are moving more and more towards an eco-friendly packaging. And to do this, we moved from bottles of 420 grams up to 395, which are now the lightest available on the market. でお手元にある資料、この表のボトルの形状と今新しくなったボトルの形状が違うことに気づきいただけるかと思うんですが、なぜこういうふうにボトルを変えたかと言いますと、私どもは非常に環境に配慮した取り組みをしておりまして、エコフレンドリーな取り組みというところで、この元々のボトルの重さは空で 420g の重さなんですが、新しいこの形状のボトルが 395g で随分軽いものになっております。でやっぱり二酸化炭素の排出量ですとかガラスを作る時の排出量のことを配慮しまして、そういった取り組みの一つでボトルの形状を変えています。ちなみにこのボトルの395というのが今一番、世界的に軽い部類のボトルになっております。Now, I think you already smelled and tasted the wine. Can you now understand and see much better as before how salty, how mineral and dry, but fresh and refreshing this wine is? There's nothing similar on the market. 皆さん今ご試飲いただいて、海の影響を非常に感じていただけるのではないかと思います。若干の塩味もあると思いますし、ミネラル感っていうのが非常に感じられる、味わいになっていると思います。And this makes of this wine in particular one of the most versatile white wines that you will find on the market, and then that you can offer to your customers. A white wine to be enjoyed all the year long and to be matched almost with everything, I would say.
でこのワインの特徴の一つとして、どういったあらゆるお食事にでも合わせやすいという、ところを強調したいと思います。本当に何にでも合うワインとしてお客様にご紹介いただけると思います。Another very nice and important added value of all our wines, but for the whites in particular, is the very low sulfites content. もう一つの特徴としてアリウ酸の、含有量が非常に少ないということがございます。That means, just to give you an idea, standard Italian wines, because every country has different laws and regulations, of course. According to the Italian laws and regulations, standard wines whites and rosé only, can contain up to 200 milligrams per liter of sulfites, which is pretty high, okay, and causes you headaches and hangover when you get drunk. Sometimes, even if you're not drunk, it's enough for you to have a bad headache, which is not good. This is standard Italian wines. So according to the Italian law, for whites and rosé wines, up to 200 milligrams per liter. まずイタリアの法律、では、通常の白ワインとロゼワインに含まれていいアリウ酸の含有量というのが 200mg パーリットルとなっております。200mg というのは、非常に量的には多いもので、やっぱりたくさん飲まれると頭痛が起こったりっていうことになってしまいます。But we are organic certified, so we cannot follow standard rules, so we have special rules to follow, which say for whites and rosé up to a maximum of 160 milligrams per liter for whites and rosé wines. またイタリアの法律でオーガニック農法認証を取る、ワインとして、含まれていいアリウ酸の量は 160mg となっております。But we, Amastuola wines, do much better. Our wines and our rosé wines contain, so the maximum according to the law for organic and biodynamic wines should be 160. All our wines have roughly 80. This wine exactly contains 74 milligrams per liter. アマストーラの、アリウ酸の含有量っていうのはその基準のオーガニックワインの基準の 160mg の約半分の量、だいたい 80mg となっております。でこちらの、アマビアンコに関しましては 74mg、非常に少ない含有量になっております。So almost half of the maximum allowed, and this is a very interesting selling point to your customers, because your customers can inform their customers that of those wines they can enjoy how many glasses or how many bottles they want, getting drunk maybe, but with no hangover. 今の点に関しましては皆様がお客様に販売される際に非常に有益な、インフォメーションになるかと思います。ご説明いただくときに、これだけ量が少ないということを言っていただければ、二日酔いもしにくいですし、頭痛も起きにくいですよということで、セールストーリーの一つとして使っていただきたいと思います。If you don't mind, wash a little bit the glass with a drop of the red. よかったらちょっと一度リンスして注いでいただければ。So the second wine that is being poured is, I will say, maybe the most important and the most famous red grape, so red variety from Puglia. 2つ目にご支援いただくワインは、プーリアでは非常に、有名で非常に重要な、品種である、プリミティブになります。
I don't know how you all familiar are with Primitivo. Maybe it's now getting more and more popular and trendy. It's a very trendy wine at an international level. Everybody wants to drink or to have some Primitivo, but they maybe don't know that Primitivo. Primitivo has just one problem, which is a huge problem. This grape variety grows up just in Puglia, nowhere else in the rest of the country of Italy, nowhere else in the rest of the world. Just here, and not even everywhere in Puglia. So just in the second and in the central and in the northern part of the region. We still don't know why, but that's what it is. プリミティブを皆さんどのぐらいご存知かわからないんですが、大変人気の品種になりまして、国際的にも非常に、人気が高まっている品種になっております。で多くの人がこのプリミティブを飲みたい、栽培したいというふうに今は思って、トレンディーな、トレンドの品種ですので、なっているんですけれども、このプリミティボというのはプーリアでしか作られない品種になっています。でプーリア全体ではなく、この中部からこのアマストラがあるところのエリアでしか、何でだかわからないんですが、そこでしか育たない品種になっております。So, in few words, there is a huge demand for something that is produced in tiny volumes. And the world is full of primitivos, which is impossible, which is really impossible. What does this mean? That some bottlers or producers from the northern parts of Italy or from other regions buy from us the juice and bottle it, blend it with something else, which is no longer 100% Primitivo and changes totally the main characteristics of the wine. このように大変人気で非常にトレンディーな品種ですので、需要はすごくあるわけですが、このプーリアでしか栽培されていないので、量的には少ない、生産となっています。ただ、世界中でこうやってプリミティーボっていうのが出回ってるっていうことは、ある生産者などは、そこの、貝ぶどうですとか、ジュースを買って、その他の品種とブレンドしてそれをプリミティーボといって売っているようなところも見かけられます。So it's extremely important for you to start reading the back labels of Italian wines that contain not the main one, but the back labels are to us the main labels, which contain all the most important information. And here, as it's compulsory according to the Italian law, you will find and you will read from where the juice, the wine, comes. For instance, if it's written, like in this case, estate produced or cultivated and bottled by, for instance, Amastuola, it means that we grow up vines, then we produce the grapes, we work the grapes, and then we bottle the final product, and then we release it. That means that we take care from the same wine from the very beginning up to the very end. で皆さん、裏ラベルもしっかりイタリアワインでは見ていただきたいと思います。で裏のラベルには非常に重要なことが書いてありまして、例えば今このアマストラのワインのようにエステイトバイですとかエステイト何々って書いてあるものに関しては、そこのワイナリーがブドウの木を栽培して醸造してボトリングするまで、そのワイナリーが投資で全てやっているということの意味合いが、そのエステートバイという文言になっているということをぜひ知って、今後確認していただけたらと思います。So just in that case, you will be 100% sure that you're drinking something real, original, and not a mixture of
who knows what. そこを確認することで、何かこう混ぜて作ったものだとかそういったものではない、もう本当に 100%、もう正真正銘、混じりのないプリミティボであるということを確認していただけると思います。So all these words, just to introduce you the king of the region, primitivo, and to let you understand, taste, smell, taste and understand, which is the pure, the real one. で、味を皆さん確認していただくと、これが本当に100% ピュアのプリミティボってことをご確認いただけるかと思います。So very easy drinking wine, very nice to be matched with a lot of stuff, almost everything. Yesterday evening we had it with fish, streams, with everything, even meat, with everything. So an extremely versatile, again, red wine. To be enjoyed again with everything. Easy drinking, even though you're drinking over 14 degrees alcohol, but you won't taste them because it goes down easily, like water. This is what really we do, Italian families from Puglia drink at home for lunch and dinner. で、特徴の一つとして、またどのようなお食事でも合わせやすい、味わいになっていると思います。シーフードでもいけますし、お肉でもいけますし、口の中をこうさっぱりするような、本当に、水のようにというか飲みやすい、飲み口が特徴になっております。And a wine to be enjoyed all the year long. During the winter at a room temperature or during the summer, lightly chilled like it is now. 温度帯に関しましても、今お飲みいただいているように少し冷やした温度でもお楽しみいただけますし、室温で、お飲みいただいても非常に美味しく味わっていただければと思います。This wine, I told you that can be matched really with everything, and it's true. But one of the best, best ways to match it is with, for instance, vegetables or even stuffed vegetables or mushrooms or fried stuff or with beef or meat, red meat, but even white meat with cheese. Well, I would say really everything. So it's easy, it's really easy to be enjoyed and to be matched. So they are again a very nice selling points for this wine. プリミティブに関しましては、何にでも合うと言いましたが、例えばっていうことで挙げさせていただくと、お野菜ですとか、お肉と煮込んだお野菜ですとか、マッシュルームですとか、チーズと合わせるですとか、というと何にでも合うということになるんですけれども、そういったものと合わせていただけるとよろしいかと思います。Before talking about the next one, how many of you are familiar with Zinfandel from California? 皆さんの中でカリフォルニアのジンファンデルを知ってるぞという知ってますよ。Okay, how many of you are familiar with the Primitivo di Puglia? プリミティボ、プリアのプリミティボを知ってるよ。知ってるよ。Okay, now question, do you know the difference? では、その違いについては知ってるよ。It's a curiosity, just for you to know, because a lot of people say, oh, Primitivo di Puglia is Zinfandel from California. And I say, no, one is Primitivo di Puglia, and the other one is called Zinfandel from California. There must be a reason why, right? でちょっと興味があるので皆さんに違いをご存知かを聞いてみたんですが、人によってはプリミティブはジンファンデル、カリフォルニアのジンファンデルのことでしょっていう方がいらっしゃるんですが、いやそれは違いますと。プリミティボ、プーリアのプリミティボ、カリフォルニアのジンファンデル、これは別のものなんです。Now the story says, and now professionals, scientists are
pretty sure, not 200% sure, but pretty sure of this story. So the original plants from Primitivo came down from Dalmatia and they stopped to Puglia only. We don't know the reason why. They came from there and reached our region and stopped there. They did not go somewhere else, no to Spain, no to Greece. They stopped and remained in Puglia. まずプリミティボの由来ですが、ダルメシアの方からまず入ってきまして、プーリアに、伝来しました。で、理由はわからないんですが、プーリアで、もうそこで止まってしまって、それ以外のところで栽培されるということは、ありませんでした。Then, so since then, we are now specialists in growing up this particular grape variety, okay? But roughly, a little bit less than 200 years ago, so recently, we exported the original Primitivo plants, so the original mother plant, so the original roots, to USA. 200年前に、プリミティボの、元木を、アメリカに輸出しました。200年前なので、割と最近のことになります。So Americans tried to implant and to cultivate the same plants almost, not all over, but they did a lot of different tries. But the best results were given in California, of course, due to the weather and to the particular soil, which probably is very close to, very similar to ours. アメリカではいろいろなところでそのプリミティボの栽培を試みたようなんですが、最終的に一番いい結果が得られたのはカリフォルニア、です。それはやはり土壌ですとか気候というのが、プーリアのところと、似通った近い、ものだったからということになるかと思います。So let's say that at the very beginning, they were the same plants, the same clones. We call them clones. But to make it easier for you, let's imagine that at the very beginning they were, so Zinfandel and Primitivo were two twin brothers, okay? Once born, one was adopted by an American family and the other one by an Italian family, okay? So at the very beginning they were twins, so very similar, almost identical. But imagine after so many generations, so their sons and then daughters and then nephew and then grandnephew and then grandnephew. So after 200 years, maybe those grandnephews, the American branch and the Italian branch, still share some DNA because originally they were parts of the same family, okay? And in fact, Zinfandel and Primitivo still share some DNA and they still remind each other. But now they are officially listed as two separate grape varieties. Zinfandel from California and Primitivo di Puglia. In fact, it's forbidden according to the Italian law, because Zinfandel is much more famous than Primitivo, to call the Italian version Zinfandel from Puglia or Italian Zinfandel. Not possible. Primitivo di Puglia or Italian Primitivo and Zinfandel from California. And that's the story, and that's it, okay, in few words, of course. で、例え話として、考えていただくと分かりやすいかと思うんですが、双子の兄弟がいたとします。で、1人はプーリアで育てられて、1人が、アメリカに養子に出されたとして、そこで、育っていって、何世代も何世代も200年の間に、世代が変わっていく中で、甥っ子のそのひいおじいちゃんのまた甥っ子の甥っ子のみたいな感じでどんどん世代が変わっていく中で、200年経った今では、同じ DNA は持ってはいるんですが、アメリカの方に養子に出されたツインの片割れは、もう見た目もアメリカ製になってると思いますし、イタリアで育った、プリミティーボちゃんは、もう全く違う見た目にもなっていると思います。で、今そういったことで、イタリアのプリミティーボ、プーリアのプリミティーボとカリフォルニアのジンファンゼルっていうのは全く違う、2つの品種として、捉えられていまして、
イタリアの法律では、ジンファンデルの方が世界的に有名な品種にはなるのですが、イタリアのプリミティーボ、プーリアのプリミティーボをジンファンデルと名乗ることは禁止、法律で禁止されております。So, if everything is clear, I will go for the last one, the third and the last one for today, which is 100% Merlot. And you will say, Merlot, it doesn't exist in Puglia. It is not cultivated in Puglia. And you're right. で次、のワインの説明に参りたいと思います。次はメルロー 100%、のワインになります。でもともとプーリアではそのメルローっていうのは収穫、されてはなかった、国際品種になります。So, it's true. Because it's not a local grape variety from Puglia. It's not typical from Puglia. Even worse, nobody cultivates it in Puglia. Because it's a different grape variety that needs a special terroir. So it's nothing typical. The reason why we decided to implant some vineyards, some vines, the Merlot, it was, let's call it a bet that I think we won some years ago. でメルローは全くその典型的なプーリアで育てられるような品種ではありませんでした。で、なぜ私たちがそれをやろうとしたかっていうのは、ちょっともう賭けのような、ところがありました。So we are focused on mainly on local grape varieties. So we do cultivate and put in bottle directly what we do produce on our own hectares. This means that we don't buy grapes, we don't buy juice, we do everything on our own. So the quality of our wines is not high, it's extremely high, okay? To do this, always respecting the old tradition, so production traditions of our area. To have also the highest quality, we need to use the latest technologies. To do this, we are constantly in touch with the most important Italian universities, or even the university in Bordeaux. To be always updated about what's going on the market, the latest technologies available on the market. So almost a lot of researchers and professors know Amastuola. Some years ago, roughly, I think 7 years ago, the researchers of University of Pisa in Pisa is in the more or less in Tuscany, more or less here. Okay, so in the northern part of Italy, called us and said, "Listen, we found a special plant of Merlot. We are not sure you could be the best ones, so we are calling you and some other wineries in Italy, and we ask you to analyze your soils first to see if they are good for those plants. After which, if you agree, we will ask you to make this try, so to implant those clones and see what happens." まずアマストーラのワインに関してはもう品質が高いではなくもう非常に高いというふうに言い切れると思います。そういった品質を保つために私どもは最新の、技術ですとか情報を、取りに行っておりまして、ボルドー大学ですとかそういった研究機関とも共同して、やってきております。で大体7年前ぐらいになるかと思うんですが、トスカーナの、ピサ大学というところから電話がかかってきまして、このメルローの、ちょっと今までと違う、クローンの、木が入手できたので、いろんなワイナリーに電話をかけているんですが、アマストーラの土壌に合うそのブドウの木が合うかどうかはわからないんですが、
ちょっと分析をさせていただいて、そこで育てて、見てくれないかというような話が飛び込んできました。So after analyzing our soil, the researchers thought it was the best for those plants. So we did this try. We made this try 7 years ago, and after 4 years, I think, the first wine, 100% Merlot, which is the one in front of you, was released. And as you will smell and taste, is a very nice, elegant, smooth, velvet and silky version of the standard Merlot, which is much bigger, heavier, and sometimes even much closer than this one here. This is a very easy drinking version, but ideal to be enjoyed by almost everyone, because sometimes a Merlot can be a tough wine for someone. This is not. でその、土壌の分析の結果、いろいろな複数のワイナリーの中からアマストアラの土壌がそのメルロー種に、合っているということが分かりまして、アマストアラでその品種メルローの、そのクローンを栽培することが始まりました。で、4年前に、最初のヴィンテージメルロー 100% のヴィンテージが終わって、それが今皆様ご試飲いただいているものになります。でお飲みいただいてメルローですが、エレガントで、シルキーでというような、通常他の、フランスのメルローですとかと比べて、そのエレガントさっていうところが、違いとして、味わいを感じていただけるのではないかと思います。Of course, if compared to the other two wines, this is a much more food wine, to be matched possibly with red meat. Okay, should be maybe a steak or something grilled. So it should be the best way to enjoy this wine. 合わせていただくお料理としてはやはり赤身のお肉ですとかステーキですとか、そういった脂肪分のあるもの、あとはジビエなどそういったものに合わせていただくのがよろしいかと思います。And to prove to you and you to your customers how easy drinking and natural these wines are, they are no aged in wood. So they are just aged in concrete and stainless steel tanks for a while, after which they are bottled, so ready to be enjoyed. There is no need to drink quality wines, guys. There is no need to add too much wood or stuff aging. No need for a wine to cost a fortune. There is no need. I think you have the price point of those wines in front of you, or I don't know the price, but they are more than reasonable. Remember, when you will be customers of buying the wine, you don't have to pay a fortune to drink good wines, quality wines. Just try to learn as much as possible how to read a back label, just for you to be sure that you're drinking something pure, something authentic, something real, and which is healthy and well done, like our wines. Okay? 非常に飲みやすいワインかと、思いますので、その点お客様に伝えていただきたい、ということと、裏ラベルを先ほど申しましたように、しっかり見ていただいて、しっかりとした品質で、100% オーガニックであるというところと、そういったところを皆さんお客様に伝えて販売をしていただきたい。あとはコストパフォーマンスも非常にいいワインになっていると思いますので、その点もセールスの際にしっかりとお伝えしていただきたいと思います。About sulfites in reds, because I talked just about white and rosé wines. Same stuff for reds. According to the Italian law, standard wines can add to reds up to 160 milligrams per liter.
で、白ワインのアリュー酸についてお話したので、赤ワインについてのアリュー酸の含有量についてお話したいと思います。通常のイタリアの赤ワインでは、アリュー酸の含有量は 160mg が上限となっています。Organic and biodynamic wines, again according to the Italian law, up to a maximum of 120 milligrams per liter. イタリアのオーガニックワインやビオディナミのワインであれば 120mg が上限となっております。All Amastola reds go from a minimum of 40 milligrams per liter up to a maximum of 80でアマストーラ milligrams per liter. ワインに関しては、その基準値のオーガニック、ワインの基準値の、半量で、40から80となっております。Was everything clear? Do you have some questions? No, I was sure about that. I have a question for you. Do you know the reason why those labels are like this? What kind of design is on it? What's that? では私から皆さんにご質問なんですが、このラベルのデザインはどういった意味合いでこういうデザインになっているかご存知でしょうか。Start to explain and we'll go around just showing them in pictures. これはですね、なんかちょっとこのキラキラしたラベルなんですが、どういった意味があるんですかって昨日の勉強会で質問がありまして、それをフランチェスカさんに聞いたところ、イタリアプーリアで行われる宗教的なお祭りのような、時に、広場を電飾で一面飾るそうなんですが、その電飾の、昔からある、一番伝統的なモチーフがこの真ん中のこの形をしているところから、アイデアを取って、このデザインが、なさったそうです。ですので、結構このイタリアの方はこれを見ればというか、そのお祭りのことはすごくもう非常に有名なので、誰でも知っているようなそのお祭り、フェスティバル、イルミネーションのモチーフだそうです。If you see the main 宗教的なお祭りだそうです。 the main design is the one on the label. プーリアイルミネーションと言ったらそういう感じのものが出てきましたので、Yeah, well, yeah. なんかお店でこう販売される際もこういうなんかイルミネーションっぽい飾り付けとともに販売何か促進の時にしていただくといいのかななんて話をしておりました。そうそう、ルミナリもよくやる。多分ルミナリじゃないかと思います。プーリアのパクリじゃないかと思います。This is the tip around which you use other designs. This is very the original. Okay? でこのラベルはちなみに日本専用に作っていただいているラベルでして、お手元にあるブロシャーにあるラベルのデザインは全く違うちょっとこの古典的なというかクラシックなボトルのラベルなんですが、中身は全く一緒でして、あと渡辺本部長からこれを言ってTakashi asked you to say about you're not doing with Kishimoto anymore. Well, we don't know. We don't know. それを言ってくれと。You know exactly how it is. So, sure. 日本でもう一つ岸本さんというところとされているそうなんですが、そこはもう今後やらずに、うちにこうフォーカスをして
いただくそうなので、皆さんその分しっかり販売をよろしくお願いします。So in theory, we still work with Mr. Kishimoto. In theory. In real terms, who knows? So I would like to highlight there's 10. No, 11. ぴったりになりましたが、他大丈夫でしょうか。ご質問。はい。OK。土壁の形が the figure bottle is going to be through organic. Yeah, it's already organic one. So as I told you earlier, on the white wine now recently changed the shape of the bottle due to the fact that now we're moving towards more and more eco-friendly packagings. So this new shape is lighter, much lighter than the previous one. So the weight of an empty bottle like this is 395 grams against the old white bottle, which was 420 empty. So we saved 20 grams, which is huge per bottle. Only white wine, right? And yeah, at the moment it's only white wine, and even those ones are same shape but lighter. Top wines are still the heavy bottles. Now we need to finish the empty ones, and then we will move to exactly the same color, the same shape, but instead of a weight of 650 grams empty, they will be 500. So 150 grams less per each bottle, which is huge, guys, huge. で白ワインのボトルは先ほどご説明されたように、この形のものに変わって、その 420g が 395g に軽くなると。で赤ワインも、今あるボトルが終わったら形は同じ、色も同じなんですが、より軽い、650が 500g になる、軽い形状のものに、移行していくと、そういったエコの取り組みをやっております。Because nobody drinks the packaging, they just need to be resistant and strong enough to support travels and stuff, after which they will be thrown away. So it's a shame. ボトルは頑丈で耐久性があれば別にもう飲み終わったら捨ててしまうだけなので、そういった環境に配慮した、軽いものっていうのにこれから変えていきます。And that's it. So, thank you for coming once again. I really hope I was clear. She did a great job, I'm sure, even though I don't speak one word in Japanese. So, thank you once again, and should you have questions, just ask Yukari or Chico so that they can place those questions to me, and I will answer to you through them. では皆さん本日は時間を頂戴しまして誠にありがとうございました。説明がこれでクリアになったことであれば本当に嬉しく思います。これからもし質問がありましたら、私を通して聞いていただければお伝えしてまた回答をもらうようにしますので、ぜひご質問もしてください。ありがとうございました。Okay. Thank you.